po guys, ito naman po kami. Yan. Yun, sakmalan. Yan po guys. Yan. Yan. Yun, sapot. Nahulog. Quiet. Round 1 po to. Ay, round 2. Round 2. Oh. Round 2. Ano po guys, round 2. Ting round 2, mandar ka. Round 2. Fight. Ting round 2. Yung round 2 po. Round 2 lang yan guys. Ito po yung round 3. Yan. Opo. Ito yung round 3. Boo! Round 3. Round 3. Round 3. Ganda ng round 3 namin. Ganda. Sa'yo na. Yan. Ito yung round 4. Ay po. Pugan po. Yan po ang rampo po. Round 5 na. Guys, round 5 na. Ayun na, mananalo kaya ng orange o black? Wala, dahanan lang. Oh guys, ganda rin sila. Ayan. Ayan guys. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Pagkuha ito guys. Pahinga mo na siya guys. Ito muna lalaban ko guys. Ang malaki. Ito. Ayan o. Ayan po. Ayan o. Paano po sa kamarin? Putang ina mo. Yan po. Nasa kamal. Kamal. Ito po. Nasa kamal po. Love you. Heart mo na.